Sisimiut TV-miit nutaarsiassat aallartipput, isiginnaarluarisi. Kinguaassiuutitigut nappaatit amerligaluttuinnarput, allaallu HIV inuusuttuni takussaaleraluttuinnarluni. HIV-mik tunillatsissimalluni inuuneq unittoornartarpoq akueriuminaattarlunilu, taama oqarpoq HIV-mik eqqugaanikoq. Apersukkatta kinaassutsinni isertuummagu atia allanngortipparput. 2004-mi Peter HIV-mik tunillanneqarsimalluni kalerrinneqarpoq. Taamani 18-inik ukioqarpoq. Pikkunarpoq, inuusuttunnguulluni taama tunillatsillugu. Oqimaatsorujussuuvoq. Allanut atoqqunanngeqaaq. Aamma misigisimagama tunillatseqqaarama kinaassusiagaasimallunga. Taamaalillungalu ilaanneqartarpunga paatsoqarnanga inuullunga. Anniaatigisarpara suli annertuumik. Misigisimagama ikiorneqarsinnaananga. Meerartaarusuttaraluarlunga meerartaarsinnaajunnaarlunga. Ullorlu manna tikillugu inuuneranut sunniuteqaqaaq. Pikkunarpoq, annertuvoq, initoorujussuuvoq. Taamaalillunga ilaanni sulerusukkaluarlunga, ilinniarusukkaluarlunga aporfigisarlugu uffa nalugaanga qanoq nappaateqartunga. Paasisaanissannut ernumasarlunga. Peterip HIV-mik tunillatsikkami ilaquttani ammaffigisimavai. Qujanartumik taakku annertuumik aamma tapersersuisarput, ullullu ilaanni tapersersoruminaassinnaasarunaraluarlunga. Qanilliuminaassisarama ilaquttannut, immaqa pissutigalugu, kanngusuutigalugu taama tunillatsissimanera. Sisimiuni kinguaassiuutikkut nappaatillit amerliartuinnarput. Tassa gonorimik, klamydiamik, syfilissimik HIV-millu tunillatsissimasut ukioq manna oktoberip tungaanut 486 nassaarineqarsimapput, tamannalu ernummatigineqarpoq. Uanga isinni massakkut annertuvoq una inuusuttunimmat ernumanartittupilussuarput kisitsisit taama qaffasitsigitillugit klamydiakkut, gonorikkut, syfilisikkut HIV malinnaalissappat 200 pallerlugit, 300 pallerlugit inuit eqqorneqartartut ukiumut pingasut akornanni tamarmik eqqugaassappata ernumanartikkatsigu. Maanilu illoqarfimmi syfilissertut inuit qulit paasineqareersimapput. Ernummatigineqarnerpaasorli tassaavoq inuusuttut HIV-lersimasut. Tassa maannamut 25-liineqanngitsut pingasut HIV-mik tunillatsissimapput. Taassuma kisitsisip takutereerpaa inuusuttut atortoqaratik qanoq atortoqaratik ilaqartariaaseqarnersut. Mianersugaalliortarnermullu pisooqataalluinnartoq Peterip mianersoqqussutigaa. Imigassartorsimallunga immaqaluunniit ikiaroornartutorsimallunga. Eqqaamasaqannginnermik kinaatoqatigisimanerlugu tassani isumaqarpunga tunillatsissimallunga. Taamaalillunga neriuppunga inuusuttut eqqummaariffiginerulissagaat imigassartussaguni qaquguluunniit ikiaroornartutussaguni killilertariaqaraat inuunertik tamaat, qaamasumik inuuneqassagunik, mianerilluinnartariaqarpaat. Katsorsarneqarsinnaanngitsumik kinguaassiuutikkut tunillatsissimasut oqaloqatissaaleqisartut HIV-mik tunillatsinnikup aamma oqaatigaa. Isumaqarpunga HIV-rtuani matoqqavallaarujussuartut, tassami soorunami aallaqqaammut kinaassuseq sequmittarami ila tusagaqarluni, mianersunngitsoorsimalluni tunillatsissimagaanni. Taama misigisimavunga pisortat taavalu napparsimmaveqarfiup iluani peqatigiiffiliortariaqartut, tunillatsissimasut naapittarfissaannik. Sakkarina Møllerillu sulinermini HIV-rtut oqaloqatissaaleqippata ikiorsinnaasarpai. Una matoqqalerneq pilertarami nunatsinni ajoraluartumik attavissaq taanna HIVLINIAN peqanngilaq. Taavalu attavissaaleqillutik pilertoortarput ilanngui ajoraluartumik. Uanga taava kisima attavissanngortarlunga qaninnertut ilaasa oqaatigiumaneq ajorpaat qanigisaminnut ilaquttaminnut HIV-lersimatillutik. HIV-millu tunillatsissimasut ukiumut marloriarlutik aaversittarput. Kisiannili toqulinngillat, ima ajunngitsuugamik, nakorsaateqarpugut, iisartagaqarpoq, inuuneq toqussut tikillugu iisartagartulertarput. Taavalu tassuunakkut malinnaaffigilertarpagut aaversinnikkut ilumut, timaa qanoq innersoq, akiuussutissaa qanoq innertoq. Inuuttorsartaramikku sivisuumik. Taamaakkaluartoq taamatut nappaatillit inuiaqatigiinni akuerisaanngitsutut suli misigisarput. Paqumigivaat, aamma isumaqarpunga arlaannaalluunniit tusaagaangakkit soorlu oqaluppaluttut naak uanga anniartarpunga qamuuna taamaattunngummattullu una taarujorujussuarlugit sequtserlugit. Uffalu uanga imaaliallaannarlunga tunillaasinnaananga. Iisartakkama illersorpaannga. Aamma pisuussutiginerup tunillatsippunga. Taavalu imigassartornikkut ilimagilluinnarpara aamma tassani tunillatsinnera, inuup allap akisussaaffiginngilaa uanga nappaatiga akisussaaffigivara, aamma ilisimaariartuleriartorakku pisinnaatitaaffigaara, inuup allap akerartoraluarpanga, pisinnaatitaaffigaara unnerluutigissallugu. Taamaalillunga imminut illersorsinnaanikkut tassuuna ilisimaaraleriartorpara taanna. Qujanartumik. Usuup puui akeqanngikkaluartut ajornanngitsumillu pineqarsinnaagaluartut kalaallit imminnut illersunnginnerujussuat sumik peqquteqarsinnaanersoq tamakkuninnga suliallit tusakulavaat. Peqqutitut taakkajunnerpaajusarpaat immaqa pikkunaannerummat atortoqarluni imaluunniit putumagamaana. Putusooratta. Putusooratta. So. Nunatsinni kinguaassiuutikkut nappaatillit amerliartorneri Peqqissutsimut Naalakkersuisup arajutsinngilaat. Tamakkulu akiorniarlugit annerusumik suliaqartoqaleruttorpoq. Soorlu timersortartut napparsimmavinnilu sulisut tujuuluaqqanik usuup puuinik atuinissami kaammattuinermik allaqqasunik atuisalissapput. Taamatullu bussit unittarfiini, atuarfinni, ilinniarfinni assigiinngitsuni paasititsiniutit, plakatit quppersakkallu saqqummissallutik. Isumaqarpunga ernumanartoq taamatut ingerlaneq. Pissutigalugu aamma kinguaassiuut nappaatit soorlu HIV-kkutut, AIDS-ikkutut ittut qanillattarneqassammata syfilis annertusiartuinnassapput. Taamaammat sakkortuumik iliuuseqarneq avaqqunneqarsinnaanngilaq. Nunatsinni taama ikitsigaluta taamatut kinguaassiuutitigut nappaatit annertutiginera ernumanarpoq. Meeqqallu atoqatigiinneq pillugu ammasumik oqaloqatigisinnaaneri aamma pingaaruteqarpoq. Imminut eqqarsaatigissaguma ammasupilussuuvunga meeqqannut naartunaveersaatikkut eqqarsaatigalugit taavalu imminut illersornissaq eqqarsaatigalugu. Taanna perorsaanermiissinnaavoq aamma angajoqqaamiit angajoqqaamut apeqqutaasarnermut qanuttut ammaqatigiippat meerarlu. Akisussaaffik aamma meeqqap ilikkarsimasaa atuarfimmi aamma apeqqutaasarami. Illersuuteqarani atoqateqarsimagaanni nakorsiannginnermi eqqaamasassaq alla tassaavoq. Tallimanngornermi atagu illersuuteqarani ilaqarpoq. Taava aaversikkiartorpoq ataasinngornermi. Tassuunakkut ingerlaannaq paasinavianngilarput. Kisiannili quigunik klamydia gonorrhéemut imaassinnaavoq ingerlaannaq takkuttoq akissutaa. Kisianni oqarfigisarpakka illersuuteqannginnerminngaanniit qaammatit pingasut qaangiukkaangata aatsaat ersiutai takkuttarmata aatsaat qaammatit pingasut utaqqisariaqartut. Kisiannili aaversikkunik paasipallatsigu soqanngitsoq taava qaammatit pingasut qaangiuppata paasissavarput sulik. Taava taanna kingumut ujartuinissaq oqinnerussaaq uagutsinnut. Negativiugaluarluni illersuuteqarsimanngikkaanni qaammatit pingasut qaangiuppata aatsaat aaversinnissaq taanna kissaatigisaratsigu. Aammali HIV-mut aaversikkusunngitsoqartarpoq. Naak gonorrhéemik, syfilissimik klamydiamilluunniit nassaarfigineqarsimagaluarlutik. Siunnersorusussinnaavakka aaversikkiartorlik pingaarneruvoq paasinissaat ilumut HIV-qannginnersut. Qanoq innikkulluunniit ammanitta nalaani aaversikkiartorsinnaapput nakorsaq venerea aqqutiginngikkaluarluguluunniit. Inuiaqatigiinnullu apuukkusutaq ersarippoq. Inuppassuit taamatut illersuuteqartanngikkunik, aalajangersimasumik atoqateqartanngikkunik illersuuteqarnissaq kissaatigisorpilussuuarput. Una atoqateqariaaseq aamma nalunartarami aapparisaq fastiugaluarluni immaqa nalunartarami aamma allanik atoqateqartarnersoq. Taamaammat tassuunakkut kaammattuisorpilussuuvugut usuup puu atorsiuk. Una nappaateqannginnissaq aamma arnanut kingunerluttarmat naartusinnaajunnaarnermi, meerartaarsinnaajunnaarnermi angutini arnanilu tamani pisinnaammat nappaateqareersimanerup kingorna. Kisianni usuup pooq atorli. Imminut paaralusi, atortoqarlusi. Imaassinnaavoq tunillatseriataartusi inuunissaq sinnera tamaat nappaatissassinnik. Taanna orniginanngilaq. HIV-millu tunillatsissimasup nappaatini ulloq manna tikillugu akueriuminaatsikkaluarlugu nappaatit tamakku pinaveersaartinniarlugit sulissuteqaqataarusuppoq. Assut soorunami atortinnanngitsuunngilaq misigissutsikkut. Aalassannartorujussuuvoq taamatut ukiut kitsunnguit tunillatsissimasut uattulli misigisaqarsimasut. Misigisimavunga ikiorusussuseqalersimallunga taama nappaatillit allat tunillatsinnginnissaannut, tunillatissimagaluarlunga iliuuseqaqataanissaq nukissaqarlunga. Naak suli isertuukkaluarlugu. Immaqa ullut ilaanni iterumaarpunga isertorusukkunnarsimallunga. Kunorimik eqqugaasartut amerligaluttuinnarput, ukiummi 14-it kingulliit takutippaat, kisitsi taanna pingasoriaatinngorsimasoq. Taamatullu HIV-mik eqqugaasartut aamma amerliartorusaarput, ukioq kingulleq misissuinerit takutikkamikku inuit 76 HIV-mik tunillatsissimasut. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsenip apersorneqarnerani nipaa erserlulaarnera utoqqatsissutigaarput. Timersuut CrossFitimik taaguutilik nunatsinni atorneqaleriartuinnarpoq, Sisimiunilu arpattartut peqatigiiffiata Qalak 09-p aamma ingerlallualersimavaa, peqataasartullu ukiumik assigiinngiiaartut amerlapput. Pingasunngornerit ilaanni inuppaalussuit minihallimi sungiusassallutik piareersarput timersuut CrossFit timersorfiginiarlugu. Assigiinngitsorpassuuvugut aamma ukua inuit aallarterlaat sungiusarnermi aatsaat takkuttalernikkuupput. Ilai 50 sinnerlugit ukioqartarput, ilai aatsaat immaqa 15, 18 tungaanut ukiullit aamma ilaasarput. Taavalu makkua timersortartut aamma ilaasarput. Qasujaallisarnertut taavalu nukkassarnertut atortarlugu. Tassa aamma taanna nuannequtigivaa kikkulluunniit ilaasinnaagamik. CrossFitti Amerikamiu Greg Glassmanip 2000-imi aallartissimavaa ineriartortillugulu. Ilisimaneqaleriartuinnaramilu nunarsuup sinnerani atorneqaleriartorsimavoq. Ullumikkullu Amerikami politiit sakkutuullu timikkut sungiusarneqartarnerani aamma atorneqartalersimalluni. Tusaamanneqaleraluttuinnarluni massakkut nuannarineqartorujussuuvoq. Iinap Sisimiut qimaqqasimareerlugu 2012-imi uterami CrossFitterneq ingerlattalereersimavaa, arpattartullu peqatigiiffiata Qalak 09-p aperisimavaa sungiusaasalersinnaanersoq. Taamanerniillu CrossFitti Sisimiuni ingerlanneqaleriartulerpoq. Naluara inuit ataasiakkaat aalluttareernikuuneraat, kisianni Qalak 09 aqqutigalugu massakkut ingerlalluartorujussuuvoq nuannarineqarlunilu. Una række tamaat. Iina Uialu Niels Berthelsen Tuutu marluullutik sungiusaasuusarput, uanili sungiusarnermi Tuutu aallaqqagami peqataanngilaq. Nalinginnaasumik sungiusaasarpugut marluulluta. Aamma arpannermi sungiusaasutut allagartaqarami. Taava ilaanneeriarluni arpannermut sungiusaasarpoq. Taava kisianni marluulluta programmilioqatigiittarpugut, taava paarlakaajaalluta ilaanni sungiusaasinnaasarluta. Iina oqaluttuarpoq sungiusarnerit tamaasa sungiusariaatsit assigiinngiiaartittaratik, sungiusaatit nammineq misilittakkani allallu misilittagaat mobilimini immiussaatini atortarlugit. Taakkunanngaanniit isumassarsiortarpunga, taavalu minihallimut tulluarsarlugu ukulu aamma inuit amerlasaratta. Inunnut amerlasuunut tulluarsakkamik programmiliortarpugut. Sungiusarnerit tamaasa tamatigut assigiinngitsinniartarparput. Una timip oqimaassusaa atorlugu sungiusarnerusarpoq taavalu qasujaallisarneq. Sapinngisamik timerput tamaat atorlugu sungiusarniartaratta imaanngitsoq talitta nukiit kisiisa atorlugit immaqaluunniit nissutta, kisianni timerput tamaat tamatigut atorniartarparput. Tassa apeqqutaatinneqanngilaq peqataasussaq sumik qanorlu tunuliaqutaqarnersoq. Kialluunniit atorsinnaagamiuk qanorluunniit angitigigaluaruni, oqimaatigigaluaruni, nukittugaluaruni, qasujaakkaluaruni, taamaammat tamanut tulluarsarneqartartuuvoq. Sungiusarneq aallartimmat takuneqarsinnaavoq timersuut tamaviaarnartuusoq sakkortullunilu. Ilai anersaartungaaramik apereqqajaannarsinnaalluni killissaq qaangerlugu timi tamaviaartinneqarnersoq. Inuk nammineq apeqqutaavoq, kisianni soorlu aalajangersimasumik programmeqarniarlunga oqaruma. Tassa una programmerissavara, taava tassa naammassisariaqarpara. Naammassinngikkukkit uninnavianngilanga. Kisianni tassa taanna imminut pressernissaq iluaqutaasarpoq psykimut, taanna apeqqutaavoq qanoq imminut unammillersinnaatiginerluni. Eqqaamavisiuk, kan I huske det? Inuk nammineq aalajangissavaa qanoq sukataartigerusunnerluni. Kisianni una imaakkami CrossFit aamma imminut unammillernerugami imaanngitsoq allat unammissallugit. Kisianni qamani psykimi imminut unammillernertut taaneqarsinnaavoq, taavalu sapinngisamik qasugaluarluni kisianni naammassiniarluni imminut presserluni, ikioqatigiillunilu. CrossFittertarnerup immikkoorutaasa ilagaat periutsit assigiinngiiaartut peqataasunut ataatsikkut atortinneqartaramik paarlagiaatinneqartarlutillu piffissat aalajangersimasut atorneqartarlutik. Piffissap sivikitsup ingerlanerani timi tamaviaartillugu taamatut sungiusarnerusarpoq. Aamma assigiinngittaqaat ilaannikkut sivikinnerusumik pausertarpugut, taava ilaanni sivisunerusumik pauserluta. Kisianni tassa programmi apeqqutaallutik taakku piffissaq apeqqutaasarput. Kisianni soorlu immaqa 5 minutsiminngaanniit halv time tungaanut taakku akornanni qanoq sivisussuseqarsinnaavoq. Apeqqutaalluni qanoq nukittutigineq imaluunniit qanoq oqilatigineq. Qalak 09-mut ilaasartut pingasunngornikkut sapaatikkullu crossfittertarput piffissarlu atorluarumallugu nalunaaqutaq aallartiffissartik tamarmik ataqqisassagaat piumasarineqartarpoq. Inortuisoqaraangallu peqataasut tamaavimmik isaasalerlugu pillaatisisarput. Soorlu immaqa inuk ataaseq 3 minutsimik inortuivoq. Taava armbøjninginik qulinik ilasarlugu. Taava tassa inuit tamarmik armbøjningit 30. Taava ilaannikkut 6 minutsit, 7 minutsit inortuisoqarsinnaasarput. Taava tassa kikkut tamarmik inuit 60, 70-inik armbøjningertariaqarput. Tassa taanna tamanut ataqqeqqullugu taavalu tamatta ataatsimoorluta sungiusaqatigiittaratta imaanngitsoq illit kisivit inortuigavit armbøjningissaatit kisianni tamarmik. Taanna aamma nuannequtigisarpaa imminnut massakkut tapersersortarpugut inortuisoqassanngilaq taava soorlu 1 minutsiinnanngorpat tuavi, tuavi, tuavi. Inortuisoqarnera pissutigalugu pillaasoqannginniassammat peqataasartut amerlanertigut piffissaq sioqqullugu takkuttalersimapput. Ilikkariartorpaat aamma ataqqivarput tamatta piffissaq eqqorlugu aggernissarput. Qasuunga. Pikkunarnermut. Iluaq. Sooruna ilaasarpusi? Timerput peqqinnartuullugu. Timersoorneq nuannernermut sukataarluni. CrossFit. Sakkortunermik aamma. Nuannernermut nukittornaarluni. Imminnut naalliutilaarluni. Timersuut taanna soqutigineqaleriartuinnartoq atorluarneqartalersorlu qanoq ippa? CrossFittertartunut tamanna oqaluttuaritipparput. Allattuereersimasarpoq piareeqqatittarpaat suna tamaat sulerissanersugut. Taava takoqqaarlugu imaannartarpoq. Kaa taakkulerpugut. Soorlu immaqa ilaanni imminut eqqarsarnaraluarluni naa angusinnaanngilakka. Kisianni ingerlaannaleraanni misiginartarpoq angusinnaasarlugit sakkortugaluartoq. Siorna misileqqaarparput kammalaatigalu taamaasilluta uerilluta ukioq manna aamma aallarteqqippugut septembariminngaanniit. Soorlu kiakkut ilaqqaarpugut. Taamani misillugu tassami trænertaleqqinnarlunga ilaagama. Taava sunaaffa nuannersorujussuaq tassami qasunartorujussuugaluarpoq kisianni tanertaq uanga nuannarisarakku sukataarluni timi atorlugu. Nuannaraara sakkortummat taavalu tamaviaarnartorujussuugami imminut killissaq. Imminut immaqa killissara takuniarlugu. 2012-imi Nuummi misileqqaarakku pikkunaqaaq, qasunartorujussuuvoq taavalu tassa nukillaavittarluta naggataatigut. Kisianni assorujussuaq malugivara ukiup affaata ingerlanerani qanoq siuariarsimatiginerlunga. Taavalu timikkut malugalugu aamma nukkallunga aammalu qasujaallillunga. Inersimasuugaluaruni, inuusuttuaraagaluaruni ataatsimoorfiugami. Inuillu sukataarusullutik, nuannaarlutik, qiimallutik. Ataatsikkoorussaallutillu taanna trænerneq assigiimmik tamarmik tamatta pilluta, holdiulluta, ataasiakkaartoqarnani. Pikkunaq. Aliortarpagut ilaa. Suu, ilumut. Torrak. Sakkortuvoq timikkut tarnikkullu nukittusuusariaqarpoq ilaassagaanni. Kisianni kikkunnut tamanoorpoq taanna ilaasinnaaput salukkaluaraanni, pualagaluaraanni tassa. Unamminerungaatsiarneq ajorpoq. Kisianni imminut nammineq inuttut unammillernerulluni. Taannartaa peqqutigalugu timersoriartarpugut taavalu naapitsinissaq inunnik allanik. Imminut simammut unamminartorujussuugami. Soorlu psykerput ila unammillugu ila timerput qasuvoq kisianni taakkua qasseriarsinersuut naammassisariaqarlugu. Kisianni ullut ilaanni ataasiarlunga misiginikuuara ila taanna ajugaaffigalugu qasugaluarlunga soorlu misigalunga soorlu nukissarnerulerlunga. Naluara sooq taamaannersoq taamani. Pikkunaqaaq qasunartorujussuuvoq taavalu tassa nukillaavittarluta naggataatigut. Qasugaangama imaattarpoq naak ingerlatiinnassavara, naammassisariaqarpara, aamma sakkortusaramik. Aamma sungiusaatigalugu soorlu arlaanni peqataaniaraanni arlaliuguuna aasiit peqataaniaraq taanna nukissaatigalugu iluartartorujussuuvoq. Soorunami aallarteqqaarama pikkunarpoq, kisianni imminut piumaffigerujoorlunga taavalu pisinnaasaqaaq uanga nammineq tunngavigalugu ilaasarpunga. Taava massakkut tamakkiisumik ilaasalernikuuvoq. Eqqarsartaatsikkut aamma iluaqutaasarami soorlu timersoorsimagaangama nuannaarnerusarpunga. Tassami angerlaraangama tassami timersornermi allat taama misigititsisarput. Kisianni una CrossFit timersuutigisartakkanninngaanniit sakkortunerujussuusarpoq, qasunartorujussuusarlutillu. Arpattartuulluni aamma saniatigut taanna timikkut sungiusarneq nukkissarneq iluaqutaasarpoq. Tassunga timersuummut ilaasalerniarninni una pissutaavoq Sisimiuni Kangerlussuarmi pisunneq utimullu. Taanna tunngaviginerullugu tassunga ilaasalernikuuvugut aasakkut nukittuniassagatta pisunnissatsinnut. Aamma inuttut pissarsiaqarnarami timinnut inuttut tamaasa. Pinngitsoorsinnaanngilara massakkut. Tamatigut tassami piffissaqarama takkunniartuaannarpunga. Sungiusareernerup kingorna nuannernerpaasarpoq imminut ajugaaffigisimalluni naammassisimallugu qasugaluarluni kisianni naggataatigut imminut iluarisimaannartartorujussuuvoq. Imatut killiffeqartaraluanngilatit oqartariaqarlutit naamik uannut sakkortuallaarpoq. Naa, taamatut eqqarsarneq ajorpara pissutigalugu una immaqa sakkortunera nuannernermut. Sakkortusigaa tassami taamatut misigisarpunga. Taava kisianni naammassiniaannaavillugu. Soorlu aallaqqaammut aallartikkaangatta ukua pisassagut tamannaartussaagatsigit taavalu ukua sekundit ikittuaraannguit qasuersertussaallugu. Taavalu allamut nooqqittussaallugu. Taava aallaqqaammut eqqarsartarama uanga ukua pisassarpassuit taava. Kisianni misilissagut, misilertarpunga tamaasa tamakkilereerlugit. Træneriatsit assigiinngitsut. Iluaqutaaqaaq ingammik arpattartuulluni qasujaallisarnikkut taanna iluaqutaasorujussuuvoq. Aqaguani sanneqaneq eqqaassanngikkaanni nuannertartorujussuuvoq, iluarusunnartorujussuuvoq inuunerinnarlunilu. Nuanniillioruma, arlaannilluunniit suguma, timersoriaruma iluallattuaannarama. Medicinerisutut misigisarakku. Imaanneq ajorpunga soormita træneriarpunga. Trænereeraanni nuannertuaannarami imminut pissarsiaqarfigingaatsiarnartarluni. Qasusaraluarluta taanna naammassigaangatta soorlu qasuinnaarsimalluta, qiimmannerusimalluta. Immitsinnut ataqatigiittartorujussuugatta aamma træneritigiittartut. Aamma taannartaa nuannequtigigamiuk. Tassa asooraangama imerluarniartarpunga taanna timeq atornikuugakku qasuersaarlungalu. Una siusittarami pingasunngorneq ajornaq ajorpoq. Sapaammi kingusinnerulaarami tassani sinnarlukujuttarpugut sakkortusarami. Tamakkuupput Sisimiuniit takutissinnaasagut. Naggasiutigalugu takussavarput sapaassuit siullianni Sisimiuni orpik ikinneqartoq. Unnussiorluarisi.